Чашкою кофе и прямого эфира просыпаются мысли о спасении мира. Блиц FM. Разбуди вдохновение. Вашке Йошкар-Олаште Марнетын шӱдыржӧ-влак волгалтыт. Марий Элыште марла эн сай интернет-ресурслан пӧлеклалтше конкурс умбакыже шуйна. Тӱвыра министерствын увертарыме конкурсшо нерген мемнан сюжет. Татьяна Япаева Пошкырт кундем Мишкан районысо Чорай ялын ӱдыржӧ. Марий йылмылан тудо изиж годымак шӱмаҥын. Визымше классыштак почеламутым сераш тӱҥалын. Почеламутым возымыжак докан, блогым ышташ таратен. Тидлан тудо марий блогер школышто тунемын. Вара Марнетын шӱдыржӧ-влак конкурсым пален налмеке, тышке ушнен. Блогшылан «Чон шепка» лӱмым пуэн. Тиде лаштык самырык тукымлан пӧлеклалтын. Шукыжым тушто шке эртыме корно нерген возымо, тиде вот мероприятийлакыште участвовыме, тиде нерген возынам. Варажым иктаж статьям але произведений-влакым лудмо почеш шкемын анализ, тыгак шкемын почеламут-влакым тыге шыҥдаренам тушко. Психологический сынан статья-влак улыт. Ты конкурсын вес участникше кумдан палыме марий журналист Эльвира Куклина. Каласыман, тудо марий блогер школлан тӱҥалтышым пыштен. Тений тушко чылаже 16 тунемше кумылын ушнен. Тиде школ деч вара шуко ӱдыр-рвезе шкенжын блогшым ыштен. Мутлан, финн-угыр блог. Тудо марий да финн йылме дене. Оршанке педколледж нерген да моло блогат шочын. Тений Эльвира Куклина шке этнокультур интернет-журнал сайтше дене палдара. Тудын лӱмжӧ Арслан. Тыште марий калыкын тӱвыраж дене палыме лияш тӱрлӧ мероприятий нерген уверым муаш лиеш. Эльвира тыгак марий тӱвыра рӱдерыште пашам ышта, сандене конкурсыш тиде сайтымат пуымо. Эльвира Куклина 2022 ийыште икымше гана эртаралтше Марнетын шӱдыржӧ-влак конкурсышто шкенжын «Шӱм семын илыме шуэш» блогшо дене эн сай авторский паша номинацийыште сеҥыше лийын. Блог тунам оҥай лиеш, или але сайт тунам оҥай лиеш, кунам тудын шкенжын чурийже лиеш. Блог деч вара мыйын шочын сайт. Эше палемдыме шуэш, вот кӧ блогым ышта, да, кунам вот тыгай жап лийын, кунам мыланем каласеныт тӱҥал блог гычын, да, сайтым ыштымет шуэш гын, блог гыч тӱҥал. Тыгакак вот шочын блог деч вара сайт. Молан манаш гын, тиде манна интернет дневникет, интернет-журналет шагалын чучын, тушто уверым шукырак пуымо шуын, тыге шочын Арслан интернет этнокультурный манна интернет-журнал. Блог але интернет-дневник – тиде тӱрлӧ шонымашым, чоным почын возгалымаш. Тушто тӱрлӧ уверым, событий нерген кумдан пален налаш да шке шонымашым кодаш лиеш. А тыгайым ыштыше-влак ынде конкурсышто участвоватлен кертыт. Марнетын шӱдыржӧ-влак конкурс кок ийлан ик гана эртаралтеш. Кок ий ончыч йодмаш шагал пурымылан кӧра тений номинаций-влакым вашталтеныт, а нуно теве тыгай улыт: Кугыжаныш кучем органын, тӱвыра, туныктыш тенеж-влакын, мер организацийын, марий калыкын тӱвыражлан, йылмыжлан, историйжылан пӧлеклалтше эн сай сайт, эн сай авторский блог да марла печатлыме СМИн эн сай интернет-версийже. Конкурсышто мер, коммерческий организаций, предприятий, посна автор-влакат да молат участвоватлен кертыт. Тиде конкурсым эртарыме дене ме марий йылмын кӱлешлыкшым пеҥгыдемдена. Тыге марий сайтын але блогын участник-влак шкенышт дене палдарат да марий йылмым шуарен колташ полшат. Сайт, портал але интернетыште шке лаштык марий литератур йылме дене ямдылыме лийшаш. Тиде конкурсын тӱҥ йодмашыже. Конкурсыш йодмашым 2 октябрь марте пуэн шуктыман. Вара тудым каҥашат да иктешлымашым ыштат. Тыгай конкурс марий йылмым интернетыште утларак кучылташ тарата. 21-ше курымышто кеч-могай йылмынат ончыклыкшо, очыни, интернетыште. Вет самырык тукым шуко жапшым кызыт лач тушто эртара. А кызыт чолга марий ӱдыр-рвезе-влаклан шкеныштым ончыкташ жап шуын. Ушештарем, конкурсыш йодмашым тӱвыра министерствыште 2 октябрь марте погат. Золотая осень на Пульс радио.